Fi'n crwydro yng Nghnesthrwydd Neuadd Morgannwg a dwi wedi ffindio fy arwr. Wel, dau arwr os rhywbeth. Allen Eledr a Bob McKee. Ei, ti'n arwr I fi hefyd, ne wedyn pan ti'n dynwared fi'n de? Ges I faswn beth i'n fi oedd hwnnw, Allen o hwnnw. Da chi'n iawn o'ch dau? Da iawn, diolch yn fawr. Da iawn. Bob yn dweud i. A mae'n gorwedd, mae'n ifydd iawn hefyd, Bob. Sa fanna. Reit, Alun, beth sy'n mlaen fan hyn heddiw? Ie, wel, lansio llyfr, yr ail lyfr yn nghyfres, Diolch byth am Bob. Bob, cyd-defed ydi Bob ydy, a mae o, os lici di, y wyneb cyfeillgar gweithgor iechyd a diogelwch ar unrhyw ffarm, really. Right. Os da ni di sylweddoli, ynddo, pa mor bwysig ydi gael y neges allan y ffordd bach mwy cywrain a jyst rhybuddio bobl a beio bobl a beirniadu bobl am y damweiniau sy'n digwydd yn gyson iawn mae'n ei ofn ar ffermydd. Lot rhy aml, mae yna stori o'n erchill o hyd yn does? Mae yna 1% o'r gweithgor cyhoeddus yn gyffredinol yn cael 20% o'r damweiniau, ti'n bod. So ni ydy'r diwydiant peryglar hyn o bryd. Felly rhan o rôl ni fel partneriaeth diogelwch ydy ffendio ffyrdd yn bach mwy cywrain falle o gael y neges drosodd. A sa ddim byd cryfach ynddo, na plentyn yn dod adra wedi bod yn yr ysgol, darllen y llyfr yma falle, ac yn dweud, ti'n siŵr, Dad, bod ti fod I yrru'r quadbike na heb ddim helmet ar dy ben, enghraifft neu rhywbeth fel ti'n bod, ynddo? Ie, mae'n ffordd gynnil, ond clyfar iawn, achos mae'n hitio adre'n sydyn iawn, os di blentyn yn cwestiynu be mae dad yn neud, neu mam yn neud, mae'n syncio fewn yn dydio. Mae o, a hefyd, da ni yn meddwl felly dydan am y genhedlaeth nesaf, a'r gobaith ydy y byddan nhw yn tyfu cymryd yn ganiataol y negeseuon diogelwch yma, ti'n bod, ynddo? Felly pan byddan nhw yn ffermwyr I hunain, a da ni wir yn gobeithio y bydd na ddyfodol llewyrchus iddyn nhw, y byddan nhw'n ddiogelech na'r genhedlaeth flaenorol, ynddo? Felly, dipyn o lansiad o fan hyn heddiw, mi oedd Hywir Anca Davies I bod yma, wrth gwrs mae o'n delio gyda materion llifogydd heddiw, felly mae Gian Marco Curado, un o'i swyddogion yn dod yma, un cynorthwyon I lansio am 10 o'r gloch, felly da ni'n edrych ymlaen yn arw ar gyfer hynny, ac wrth gwrs hefyd, lot o bethau eraill, da ni wedi bod yn mynd I ysgolion hefyd gyda cyferiad o'r enw a fyddi di'n gyfarwydd o fo, falle'r Welsh Whisperer. O, na I wedi bod wrthi, dydi o, dwi. O, hefyd yn mynd ar negeseuon ma mewn fel rhan o weithdau mewn ysgolion lle maen nhw'n canu ar bwnc diogelwch ac yn y blaen. Ie. So mae gen ti Welsh Whisperer, mae gen nhw ti fel llys genad, a mae gen ni awdures go arbennig hefyd wedi sgwennu'r llyfrau. Wel, pwy well ynddo na Bethan Gwanas sydd yn ferch ffarm I hun o fferm y Gwanas ar gyrion y Brythdir, Gerl Dolgella, lle un o'n prif awduron plant ni, newydd ennill gobr i'r perwyl hwnnw, lle. Wel, fe o'n I ddigon lwcus I phersuadio hi wneud, I ysgwennu'r llyfr yma, ac mae o, a Sian Williams wedyn yn cynllunio'r lluniau, mae yna pysleg a bach o bose ar y diwedd hefyd. Felly digon o bethau wneud, dwyieithog hefyd, lle de, achos da ni yn cydnabod bod ni yn ddiwydiant ac yn wlad dwyieithog, lle, ond wrth gwrs yn blaenoriaeth i'r Gymraeg bob tro, de. A dwi'n licio mae yna catchphrase, mae'n bwysig arw catchphrase yn dydi, fel diolch byth am Bob. Mae'n bwysig yn dydi o. Mae o, a dwi'n gobeithio, mae dyna fyddwn I ddeud yn hytrach na biti neu fysa Bob yma, ynddo. Nollol. O hyn ymlaen, lle. Wel, diolch byth am Bob, a diolch am Alun hefyd, a diolch am y gwaith da chi'n neud. Pleser gael sgwrs. Diolch I ti, Eron, fel arfer. Pob lwc yn y sioe a joia gweddill y dydd. Diolch yn fawr.